Hercules! Ti napalabas, may sa atumatayab tinakangag iti saritaan daang Helena kan Prinsipe Oscar, arautenda ti pagarian ni Ari Donato. Impaka muna daytoy kini Nympha. Kabayatan na, addamet da Ari Donato kan Prinsesa LV iti kangatuan apaset ti palasyo. Idi matannawagan da ti sumungad apangan ti nagduduma nga ayop. Itimat kang runaan apagserkan iti palasyo, impukaw ni Prinsipe Oscar nga ilukat dagiti gwardya ti Ridaw. Impaka mumat adagos daytoy ti may sa soldado kada Ari Donato kan Prinsesa LV. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. In grande akalaysa. Dito'y drama tayo, Hercules! Anya ti aramidin mi, apo ari. Ilukat mi kaditi kang runaan na ridaw. Kas inmandar ni Prinsipe Oscar. Wan soldado, intan, kat siya kun amis mo ti mang ilukat iti ridaw. Di ka agdarasudos, anak ko a prinsesa. Adda ni Prinsipe Oscar, amak nga ari. Kayat na ti sumrot dito'y palasyo. Kailiw naklakit di. Di ka agdarasudos kunak manen, Prinsesa LV. Ngam amak nga ari. Soldado, di yu ilukat ti Ridaw. Matungpal, apo ari. Hala, ingkan, kat ibagam dayta kadagiti kakadwa masoldado. Wan, apo ari. Da kayo nga ay ayop. Urayin nyo pa'y nga umuna ti sinyas ko. Sakbay nga aggunay kayo. Agtalinaid kayo lang di taas itatakdar. Angelina, apay adi damatan ilukat ti Ridaw. Ilukat yu ti Ridaw! Talusan! Siya ko na mismo timang dadal! Tapno makastrek kami! Talaga adida kayat nga ilukat ha? No kasta, rakraken tayo ti Ridaw, patgak adayag. Bilinam dagiti nagdadakkel nga ayop, tadong parenda ti Ridaw. Wan patgak a prinsipe. Dagiti amin a nagdadakkel nga animal. Dumparan nyo ti Ridaw ti pagarian. Aging ga a malukatan. Tira! Asidagdan iti palasyo, Nympha. Ya! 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 Ho! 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 Apay a pinasardeng mo ti kabalyo, Nympha. Mangag ko nga mindag iti uni ti narurungsot nga ayo. Hercules! Asidagda iti pagarian. Un ngagpayso. Makitak mat, Nympha. Anya ti kayat asawan daytoy. Sige, umasidag ta, Nympha. Ya! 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 Sabali ti agparparik na kanyak, Nympha. Unay siyak, Hercules! Ya! Ya! Nalukatandan ti kang runangan ari daw ti pagarayan. Ay ayatak a prinsipe. Makastrek tayon. Lukas tangarod, sumratan, kat pasagak ti prinsesa. Kasta, ay ayatak a prinsipe. Awan ti sabaling ayatam no di siya. Ngarod, patayam ti prinsesa. Sige, sumrak tayon! Da kayo nga animal! Sumrat tayon! Kat patayin nyo ti asino man ang makitayo! Wow, anya tinapasama ka? Inakitaan ni Prinsipe Oscar amang ari. Dita kayon. Anak ko, prinsesa, agsubli ka ditoy! Agpagkat kalakit di! Oh, di na ko nimpangag. Anya ka di atalaga da ito'y mapaspasamag. Sige,
Pero kam di prinsesa ay ayatak a prinsipe. Kat pasagam babaan iti espadam. Well, patgak adayag. Sige, agunay kan. Sa pulam ni Prinsesa Elvi, kat patayam. Sa pulak mati-ari, kat patayag. Ditakan. Oh. Anya tilanga ti prinsesa. Prinsipe Oscar! Nakakorona? Isu ka di daytoy ti prinsesa. Prinsipe Oscar! Patgag ka, Prinsipe! Agyaman at tawanda ka sa napasamakan ka. Asino ka? Di na ka di am-am mo, Prinsipe Oscar. Di ka mamo. Asino ka? Siyak ni Prinsesa Elvi. Nukas tangarod. Inasot mo ti espadam. Nasken amatay ka. Basit at umatayab. Nympha! Umatayo kan, Prinsesa Elvi! Patayin na ka ni Prinsipe Oscar! Agawaan ti umatayo! Juan! Hoy! Di ka umatayo! Patayin ka! Prinsipe Oscar! Ha? Sa dino tinagapwam, basit aparswa. Si kaman laeng ti patayag, babaeng daytoy espada. Ha? Sige! Prinsipe Oscar! Patayin na! No ka ba ulam? Karkaritan na ka. Oops! Ay! Awan mo! Ay! Di nak mapatay! Ay, umay ka! Surutan na! No ka ba ulam? Ha? Imadayon! Surutan ka! Kat patayan ka! Ngarap! Aday ta, igam kunti espada ka. Isarang ko kadagiti narurungsot nga ayop. Kat matumbada amin. Aday ta, natumbada aminan. Da kayong ayop! Rumwar kayo dito'y palasyo. Kat agsubli kayon itinagapon nyo. Bilbilinan kayo. Da kayo nga ayop! Rumwar kayon dito'y palasyo! Kat diyudang ran ti uray asino man! Saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Apayarin mo aming dagiti ayop aman nakigubat! Asikat tinapintas abalasang, akadwa ni Prinsipe Oscar. Asino ka? Siyak ti taga-ispal, iti daytoy apagaryan. Amok! Pasurot na ka ni Reyna Mangmangkik. Ha? Am-amom ni Reyna Mangmangkik? May saka abagat amang ngagas. Saan ka di? Wano nalabit. Nagpamarang ka amay sa amang ngagas. Ha? Bakbakatan kan. Ngam nayalis pailaan ni Reyna Mangmangkik ti alipuspos mo. Anya ti sasawam! Nagpamarang ka amang ngagas. Saan ka di? Taday ti bilin ni Reyna Mangmangkik. Gusto ak? Saan ka di? Ha? Anya kumanukas ta? Gapo iti kinaagom mo iti kinabaknang. Wano ti gagar mo, amang gunod iti balangat, nga ingkarikan ka ni Reyna Mangmangkik. Kat nagtungpal ka adagos. Ha? Kat nalabit. Day talangam ita. Kas napintas adayag, ti katukad na. Pudno amin nga imbagam. Isungay ta. Iraman kamat apatayan! Tainig kan nakapaygayam iti pan nakabalin, nga agparnoy iti apoy. Amum ka di. Nga amangan numapuoran ka iti apoy. Asikamat laang amis mo timang parnoy. Matay ka! Awan sirpi dagiti kimat mo. Napintas adayag. Ita. Lisyam mo ti kimat ko. Ya! O anya, napintas adayag. Bilyam ka di ti matay. Wano agbalbaliw kan.
Agsublikan iti pudno alangam. Saan amo balin? Nasken nga kalaysa kami kini Prinsipe Oscar. Saan amo balin amatayag? Sige, soldados! Irakad yun ni Prinsipe Oscar! Bueno, matay tayo, prinsesa. Ipatandag! Ipatandag! Agsaga na kakanyak! Sige, prinsesa! Patayan ka! Laad ka! Laada ka no, Nympha! Di mo italtalag! Ipatandag, prak! O dito, matay tayo, prinsesa. Nairakadan, ti prinsipe. Hoy! Lada, babae! Rukatanak dito! Nympha! Mangmangag mo timbaga na! Soldado! Laada ka no! Dito! Di mo italtalag kunakman! Prinsesa LV! Anya din napasamag kan ka, Prinsipe Oscar! Apaya din ako namam mo! Di ka mamo! Aday wanak! Di ka kaya makita! Prinsesa LV! Ni Prinsesa Oscar! Katata iti impluensya ti panakabalik ti bakat amang ngagas! Anang taming idi kada kayo! Anya! Pasuron gayam ni bruha mang mangkit! Anya! Soldados, nakaruar ka di amin nga ayop? Wan, apo ari. Awan nagbati, nga uray may sa. Oh, nasayaat. Oh, anya ka di daytoy ang napasamak. Apo ari. Adda kadwa itay ni Prinsipe Oscar, ang napintas adayag. Kakadwa da, dagiti narurungsot nga ayop. Anya ka di daytoy ang napasamak. Soldados, asikaswenyo dagiti natangran. Matumpal, apo ari. O anya, napintas adayag. Urayom kadi adangran kamanan. Agsublikan iti kinapudno. Asika, kat may sa abakat. Ay atak ni Prinsipe Oscar! Siya ti kalaysa na iti ang grande a kalaysa! Saan ka ta ni Prinsesa LV? Di ka agbaligi. Gaputasaan asika, ti ayayatan ni Prinsipe Oscar. Ibatamon ti amin apan nakabalin, nga intad kan kanire namang mangkik. Kat agsubli ka iti normal abiyag mo. Saan? Saan mo balin? Kat anya ti aramidam. Agawam ti Prinsipe. Di ka agbaligi. Saan na ka nga iayatan? Patayan ka! Di mo gamden ti lumaban kanyak. Iti kanito nga aramatak dito ispadakan ka. Sigurado amatay ka. Isu nga itapay laang. Ipurwak mon iti sangom. Dagiti pan nakabalin nga intadkan ka ti dakas nga amom. Anya? Bilangan ka aging gatalo. No di ka pay laaggunay. Talagang aramatagkan ka dahito ispadak tapno matay kan. Maysa! Ha? Uray pa'y ni mati bilangam! Dua! Ditam! Dua! Kat kagudwa! Mabit lang! Diyak pa'y kaya't ti matay! Ikatakon dagiti pan nakabalin ana ikawas kanya! Nasaya at mat! Dayta! Nagsubli ako iti sigod anak at lalaki. Sige, patayan naklatan, ta sigurado ato sa anak ni Rey namang mangkik. Maysa ka amortal. Akayat na ti agbalin anabak nang nga uray bakat kan. Kasta nga rood, lalaki. Gapo iti dayta. Agaramid ka matan iti dakas. Iti unos ti panagbiag ko. Nagbibiyagak anak ko rapay. Diyak pulos na padasan tinagbiyaga na baknang. Diyak nakaraman iti naimas sa sidan. Diyak napadasan tinagkawas iti napintas sa kawas. Isu ang nagbalin ka, adakas? Tapno agbiyaga ka narangay.
Sige. Tulungan kang agbyag ang narangay. Apo Bakat. Paay ko amin akayat mo. Basta di kan agsubli, kanire namang mangkik. Kabalam nga ipaay tinarang ay abiyag kanya. Basta agbalbaliw kan, Apo Bakat. Ikan ka iti adu a kwarta. Kat magatang mo ti amin akayat mo. Iti kasta, sakbay amatay ka, mapadasam matibiyag akal kalikagumang. Matayak ka din! Saan? Ngam kasta ti pagturungan tayo amin. Nang runakan ka, tamay sakan aduduugan abakat. Sika abakat amang hagas. Insagmak mo ti palasyok. Pagkawanan na, Kapuari. Pagkawanan na. Inikan na kami iti anak ko a prinsesa iti sakit. Nga ininot amang patay kada kami. Ngam pagyamanan milaengan, tadimtang ni Hercules, kat inagasan na kami. Kan inispal na to'y pagarian, iti dakes a mapasamak, gapukan ka. Si dadaan nakamatay, Apuari. Patayan na kon. Andiya. Patayan na kon, Apuari. Bakit akon? Katawan na nyaman na numatay ako. Nakarakad kagayam, Prinsipe Oscar. Sino ka? Agin lalaing ka? Sige. Nasaysayaat, ang nakarakad ka pailaang dita, Apo Prinsipe. Di ka agdanag, tawan dakas nga ramidan mikin ka. Rukatan tak ditoy! Patayin kayo amin! Rukatan tak ditoy! Anya paay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggan, tituloy ti makalawas sa serye tayo, anapauluan. Ing grande, akalaysa. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Hercules. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.